Үтүө күнүнэн акцент биэрии көрөөччүлэрэ Доруобуйа харыстабылыгар норуот биһирэбилэ диэн республикатааҕы уопсастыбаннай бириэмийэ быйыл иккис сылын ыытыллар. Былырыыҥҥы бириэмийэҕэ куорат эмчиттэрэ эрэ кыттыбыт буоллахтарына, быйыл бары улуустартан үрүҥ халааттаах аанньаллар бастыҥ быраас аатын ылан иһэр аатын ылар иһин күөн көрсүөхтэрэ. Бүгүн биһиэхэ норуот биһирэбилэ бириэмийэ ааптара уонна тэрийээччитэ Семен Посельскай ыалдьыттыыр. Семен Семенович Посельскай, Эргиэн республикатааҕы бизнес-оонньуу уонна устудьуоннарга Саха Медиум Стар бизнес-оонньуу ааптара, Фадеев аатынан үп-экономика колледжын преподавателэ, урбаанньыт, норуот биһирэбилэ уопсастыбаннай бириэмийэ ааптара уонна тэрийээччитэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Семен, эн биһиэхэ баһаалыста бу бириэмийэ туһунан кылгастык кэпсии түһэриҥ буоллар. Дорооболорун буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Бу бириэмийэ туһунан кэпсиир буоллахха, ааспыт сыл ахсынньы ыйыгар бастакы төрүттэрин саҕахтарын саҕалаабыппыт. Ол курдук учууталларга уонна быраастарга анааммыт куорат иһинээҕи этап ыыппыппыт. Ол этаппыт наһаа үрдүк үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Манна биһиэхэ куораттааҕы окружной администрация күүс-көмө буолан зал биэрэннэр, бирииһинэн өйөөннөр наһаа үчүгэйдик ааспыта. Ол кэнниттэн дьэ бу саҥа сылбытын культура үлэһиттэригэр анаан культура уонна духовнай сайдыы министерствота ыйан культура албан аата ыйан ааттааммыт таһаарбыппыт республиканскай бириэмийэбитин. Эмиэ наһаа үчүгэйдик ааһан дьон-сэргэ. Оттон бу сүрүн конкурс сүрүн идеята бастыҥ үлэһиттэрбитин бу өрүү улахан үлэни хамсааһыны ыыта сылдьар дьоммут сыана кэтэҕэр хаалан хаалаллар. Ол дьоммутун дьэ биһиги киэҥ эйгэҕэ таһааран ааттарын ааттатаары уонна үлэлэспит дьонноро, үөрэппит оҕолоро, пациеннара махтал тыллара тиийдинэр диэммит сыаллаах оҥорбуппут. Проект сыалын ситистэ. Биһиги наһаа үчүгэй үрдүк хаачыстыбалаах таһымнаах специалистарбытын киэҥ эйгэ ааттааммыт сыалбытын ситтибиттэн үөрэх олоробут. Норуот билиэн наада. Аха. Онно дьэ бу быйыл быраастарбытыгар анаан Галина Денисовна Варфоломеева уонна Семен Максимович Березин өйөөннөр бу быйыл республиканскай этабы оҥорорго ананныбыт. Наһаа үчүгэйдик ааста. Республика барыта кытынна. Уопсайа 300 тыһыынчаттан тахса киһи куоластааһыҥҥа кытынна. Этэргэ дылы хаха эрэ барыта Баҕайы хонук устата манан эрэ олордо. Атаһам үөрэрбит диэн бу быраастарбыт туһунан кэпсэтэллэрэ, кинилэргэ махтал тылларын ыыталлара наһаа үчүгэй этэ ааҕарга, биһиги ааҕа-ааҕа долгуйан. Дьэ бу бүгүн финалга иккис этапка ким киирбитин ааттарын аттаарыбыт кэллибит. Чол курдук долгутуулаах кэммит үүннэ. Бэйэбит таан үрдээн үрдүбүт бу норуот көхтөөхтүк кыттыбытыгар. Дьэ уонна биһиги тапталлаах бырааспыт номинацияҕа иккис этапка финалга ким киирбитин ааттыырбын көҥүллээн. Ол курдук Борисов Иван Иванович, Попов Прокопий Владиславович, Петухова Раиса Николаевна. Дьэ курдук биһиги финалга киирбит кыттааччыларбытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Хас киһи буолла дии бес? Осы бес номинациялаахпыт. Сүүрбэ бес туохха иккис этапка киирбит кыттааччылаахпыт. Салгыы сүрэхпин оҕолорго аныыбын диэн номинациябыт. Бу номинацияҕа финалга киирдилэр Антонова Нина Михайловна, Находкина Варвара Егоровна, Харлампьева Любовь Кенчаревна, Потапова Людмила Петровна. Ити истинник эҕэрдэлиибит финалга киирбиккитинэн. Салгыы Амарах санаа сиэстэрэтэ номинация кыттааччылара Каратаева Любовь Алексеевна, Константинова Надежда Васильевна, Кузьмина Александра Иннокентьевна, Еремеева Светлана Ивановна. Итиитии истинник эҕэрдэлиибит. Медицина сайдарын туһугар номинация. Дьэ бу номинация биһиэхэ быраастар буолбакка, дьэ бу техническэй служба үлэһиттэрэ, медицина сайдарын туһугар тускулаахтарын угаһадьар тутаах дьоммут ааттарын ааттыырбын көҥүллээн. Ол курдук финалга киирдилэр Заровняев Алексей Амосович, Алимасов Алексей Валерьевич, Докторова Татьяна Владимировна, Гуляева Надежда Алексеевна уонна Колодезникова Елена Николаевна. Ититик истинник эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна хаамай сүрүн номинациябытыгар киирэбит, хаамай долгутуулаах. Дьэ бу дьоннор ааттыырбар дьэ өйдөөн долгуйабын. Тоҕо ыйытарга бу кинилэр отуттан сыл отуттан тахса сыл сыраларын сылбаларын уураан туох баар опыттарын дьэ бу кыһалланнар, дьоҕурдарын арыйаннар үрдээх элбэх киһини атаҕар туруоран эмтээн кэлбит сүдү кыттааччылар буолаллар. Дьэ ол курдук идэҕэ бэриниилээх буолуу номинацияҕа киирбит финалистарбыт ааттарын этэрбин көҥүллээн Комиссаров Анатолий Николаевич, Анисовова Александра Афанасьевна, Жиркова Вера Яковлевна, Дукова Нина Николаевна уонна Константинова Галина Иннокентьевна. Ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги биһиги кэккэбитигэр бүгүн бааргытыттан. Дьэ уонна бу финалистарбыт испииһэктэрин эһиги саайкытыгар, Саха медиа сайтыгар таһаарыахпыт. Онно көрөөрүн, ким туох идэлээҕин, хас куоластааҕын. Онон хаамый сүрүн этэрим диэн туох бу атырдьах ыйын 18 күнүгэр жюри состава кыайыылаахтарбытын көрүөҕэ. Уонна дьэ бу номинацияларбытыгар албан ааты ким ылбытын аатын быһаарыахтара. Аха. Дьол курдук күндү көрөөччүлэр атырдьах ыйын хүрбэ күнүгэр Саха медиа сайтын кэтиибит. Онно дьэ республиканскай общественнай бириэмийэбит түмүгэ тахсыаҕа. Семен дьитиннэ куолас бөҕө киирдэҕэ дьибэт норуот аатыттан, нэһилиэнньэттэн. Ону ити хамыыһыйа үлэлииригэр все-таки туох критерий ордук баһылаата быһылааҕый? Дьэ куоластары холобур ити араарарга. Бу куоластааһыҥҥа дьэ. Куоластааһын хамыыһыйа үлэлээтэҕэ дии итиннэ биир. Бу манна бу манна бу бастакы этапка норуот куолаһынан баһардыбыт. Куолаһынан, ахсаанынан да чугла. Ата бу хас биирдии кыттааччыбыт бары кыайылаанан ааҕабыт. Тоҕо дииргэ кинилэр кырата сүүстүү киһилээх коллективтарыттан талыллан кэллилэр. Администрация бу балыыһа администрацията кинилэри кандидатураларын туруоран куоластааһын ыытаннар кинилэр сүрдээх сүүмэрдээһини ааһан киирбит дьоннор. Онон хас биирдии кыттааччыбытыгар барҕа махталбын тиэрдиэм этэ бу эһиги бааргытыттан, бу идэҕитин билиниилээхтик тутаҥҥыт сылдьаргытыттан уонна бу финалга киирбит кыттааччыларбытын эмиэ өссө төгүл ититии истиҥник эҕэрдэлиэм этэ. Эһигитини бу норуот талла, норуот куоластаан, өйөөн, эҕэрдэ тылын, махтал тылын этэн, хаамай өтөн көхтөөх активнай позициялаах кыттааччыларбыт финалга таҕыстылар. Дьэ уонна объективнай быһаарыыны биһиэхэ 18 чыһылаҕа сүүмэрдиир жюри состава быһаарыаҕа. Дьонно кыайыылаахтарбыт ааттарын дьэ ол хүйбэ чыһылаҕа билиэхпит. Былырыҥҥы конкурска эмиэ эн үлэлээтэҕиҥ дии? Тэн былырыҥҥы конкурска аха идеятын толкуйдаан бараммыт бу куораттааҕы окружной администрация тиийэн кэпсээбиппит. Көмүскээбиппит. Аны наһаа үчүгэй проект диэннэр өйүөххэйин диэннэр дьэ бу общественный проекпытын бастакы тугун хардыытын оҥорон хаалаабыт. Оччоҕуна быйылгы конкурска туох эбии ити киирдэ, туох эбит уларыйыы киирдэ де. Эмиир итэҕэһи быһаҕаһы көрдөххүт, анаалар киирдэхтэрэ бастакы кэнниттэн. Бастакы саҕалаһын хаһан баҕарар туох өрүттэрдээх буолар. Итэҕэс уонна табыллыбыт өрүттэрдээх. Дьэ биһиги табыллыбыт өрүтүнэн оттон бу куоластааһыммытын баһардыбыт. Ол эрэн аҥардас норуот куоластааһынынан буолбакка дьүүллүүр хамыыһыйа баар буолуохтаах диэн түмүккэ кэлэммит дьэ бу. Ол эбэтэр субъективнай уонна объективнай көрүүнү уопсай тугун таһаарар буолуохпут түмүгүн. Дьүүллүүр сүбэҕэ былырыҥҥы кыайыылаахтар кытталлар диэн баар этэ дии. Ол онно холобур кимнээх баалларын ааттаатын сөптөө. Быйыл дьүүллүүр сүбэбит састаабын уларытан биэрдибит. Тоҕо диэтэргэ уопсай сүбэнэн оттон бу именно бу быраас бу медицина эйгэтигэр үлэлээбэккэ именно медицина эйгэтин таһыттан көрөр көмөлөһөр өйүүр дьоннору ыҥырдыбыт. Онон дьүүллүүр хамыыһыйа састаабын хүлбэ чыһылаа билиэхпит кимнээх кибиэтэрим. Билигин ытан кыратык кистэлгэ тутухайын. Дьон долгуйдун, народ долгуйдун, кэтэстин диэхэ. Ити эмчиттэргэ атын күрэхтэр эмиэһин бааллар дии. Онто бу норуот биһирэбилэ, народное призвание диэн наһаа үчүгэйдик ааттаммыт дии. Оны эн ис хоһоонун хайдах өйдүүгүнүй бу дьэ норуот биһириир бырааһа? Атын быраастарга анаан хүтэ элбэх конкурс бириэмийэ баар. Ол эрэн кинилэр бу үлэлиир эйгэлэрэ, осынан бу тустаах министерстволар көрөллөр бэлиэтиллэр буолла дии. Аты биһи конкурс, бу конкурс сыала-соруга именно народ сыанабылын ылан, народ этэргэ дылы баһаран булла дии. Народ сыанабылына. Бу бүгүн түгэнинэн туһанан бу общественный бириэмэбит үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар күүс-көмө буолбут дьоммутун чуолаан чөл буолуу Здоровье министрин Михаил Егорович Охлопковка ону таһынан бу Саха Мистрах страховой бөлөх салайааччытыгар Галина Денисовна Варфоломееваҕа Стерх региональнай страховой компания салайааччытыгар Семен Максимович Березиҥҥа уонна бу хаамай тутаах киһибэр Зоя Николаевна Игнатьеваҕа барҕа махталбын үс сүрэхпиттэн тиэрдиэхпин баҕарабын. Эһиги баар буолаҥҥыт бу бириэмийэ бүгүн наһаа үчүгэйдик ааста уонна хаамай бастыҥ специалистэрбит ааттара ааттанна. Отобусанан проект табылынна диэн өссө барҕа махталбын тиэрдэбин. Семен, эн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Түбүктээх үлэҕит түмүктээх буолбутунан эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ Аксен биэригэ норуот биһирэбилэ бириэмийэ ааптара уонна тэрийээччитэ Семен Посельскай ыалдьыттаата. Аныгыскы көрсөххө диэри.